ezemidlalo kaziyasha. Today ngilapha eNew Bright balela kudala ke Oval. Today is tournament udlala netball, dlala football, also on rugby yadlala. But next to me I'm joined with president when netball lapha eNew Bright. Thuso, welcome to ezemidlalo Azisho. Ndiyabulisa la mfuthi. Yeah. Kunjani? Ngiyaphila butama namhlanje silapha kune netball edlalayo namhlanje, as much as qala ngomso the actual games the tournament yenu. Namhlanje do warm up games as much 8 games edlalayo. 8 teams actually dlala ngomso. What it means for you as the president of in netball lapha eNew Bright to have these games ngiyahlobo namhlanje almost until Monday? Silovuyo seNew Brighton and sifumene ilaga sandonyulwa as a structure esitsha saba nenhlahla. iNew Bright netball ibingekho ixesha elide livusulelo apha kuthi lento yale tournament si enkosi ku organizer uMr Majola nakusigqeba sakhe iNBVR yoba mayithi ithi xa ibona ezincwadini zayo ifake inetball. So siyathembisa sesigqeba sanamhlanje yonke le weekend sizayiphatha ngolonwabo. Abantwana badlale kahle kungabikho zingxaki since ba isaqala inetball apha eNew Bright. Xa ujongile obvious is now yaqala inetball eNew Bright, umgangatho wabantwana nokuthanda inetball. Lento bendisitsho abantwana beyiminqweno yabo ba iNew Bright bene association yabo yade yavuka association yabo because abantwana bebedlala kwezinye association. Sifumane abantwana bethu behlala eNew Bright bedlala amazwide Motherwell. Now today balovuyo kubo bangaba bazodlala kwi home ground yabo. So into beyiminqweno yabo le izawuyenzeka namhlanje. Xana ungupresident neminqweno yakho yo ngaske ufuna ibona endawo netball eNew Bright as president, why? Andifuna uthi iminqweno sisiqinisekiso and ipresident yalapha eNew Bright young and ipresident yokuqala as email. Ayominqweno ke ndithi sisinyanzelekiso bangaba njengoba i-association ye-football ine clubs ezi more than 20 nathi sizawuricha la 20 within unyaka ephela. President, all the best, good luck. Good luck. President uyasiqinisekisa ke ukuba obvious uthi ephela lo nyaka ubana banazo teams more than 20 ku netball. Now ngizotshela ngosisithenjiwe with 8 players izidlala eteamini yakhe or ezinye adlala eteamini yakhe se-opponent. Sisitesh ekubulile uyachulika abantu bona uyabila pha. Ewe mandizibulisele kwabahlali kwabantu baseNew Bright eBhayi, ndinguthenjiwe encwadi ngucoach. Namhlanje sivula itournament enkulu esiphethelwe ngumbutho omkhulu walapha eBhayi NBVR. Babizile abantwana bazodlala iStars, yonke le iStars holiday sizobe silapha siphetha isoka, irugby, inetball. Yizambukeli sinayo no under 13 no under 11. Waba umsebenzi wami nje kanjalo. No matter sister, and man uthela ngabantwana i-development abantwana in netball, especially girls yabona mhle siphila kuyo and ku sport, what it means. Enkosi kakhulu bhuti. Ewe sine development eninzi gqithi apha kukho izitari eziphumileyo apha namhlanje siphethe abantwana abancinci singo coach city nabo mabalandeze ezazitari sinazo. Nam ndingomnye wezitari kwi rugby ku netball nangoku ndijonge bonto mabalandele ekhondweni lam. Kokugqibela ezi games lapha kushushu langa liyachisa man. Obvious nabazali bahlele endlini or you wish bangaske baze bazobukela abantwana babo xana bedlala these games. Umyalezo wakho? Yes, enkosi bhuti namhlanje bakhona abazali abakho bephethe cooler box. Niyayibona liphuma akho mvula akho nix. Yiza nawe uzeni cooler box yakho kudlala zonke iteam ngomso namhlanje sibe intshayelelo kodwa naba nabazali bathe gwanqa basahleli. Nkosi. Leshe nkosi lakho ba tebulela. Inkosi tata kakhulu. Nkosini guys. Ezemidlalo siyatsha uyabona nazivela sisitesh i-energy imfundo iphezulu kusitesh nawe uyivile energy iphezulu. Hayi ndivile bhuti ndivile kakhulu, hayi iyatshisa. Hayi kwalona elanga ingathi nguye lo tshisa phezulu kolanga. So ku ezi games namhlanje sithetha ukuthini? Ezi games zanamhlanje sithetha ukuthi into bana sizomisa iNew Brighton
apha and then ke sizofundiswa ngobhuti bethu abakhulu because abantu abaphethe le tournament ngabantu bebedala bephethele kwalapha kule New Brighton ngabantu abayaziyo imhlalo yalapha eNew Brighton of which thina silulutsha besingayazi. So now on we are trying to learn izinto abhuti bethu babezenza kudala. So now we bringing that nathi ke ngoku silulutsha mna ndingucoach omncinci omngaka but ndasixelela into yobana I'm gonna push hard until I make it kwezi team ndisuka kuzo ndisicoachileyo andizokwazi umenshina but still ndine-team ngoku endicoacha ekuthiwa yi-White City Angels Club. So ndiyayithanda gqitha i-netball but Fundo, thanks for your time, man. Appreciate it. thank you very much bhuti wami. Good luck. See defenders, 20 week. Asoze. Tani. Asoze futhi bayadlala. Umdlalo wethu akafani neminye imidlalo. Yeah. Evut wami. Umdlalo wenu as much as sithi bana awufani neminye imidlalo, uhluke ngantoni? Bhuti wami I would say thina le team yethu ayisuki apha. Yeah. Ayisuki apha thina singabaselalini, sizuka elalini sihlalo. Singabantu basekuhlaleni siyayidlala netball and isegazi netball thina and no coach bethu imizekelo yethu. So umdlalo wethu man ufuza ucoach bethu. I would say that bhuti wami. Wena on your side injani game yenu? Hayi inhle bhuti wami and ngoku ndivuya kakhulu kuba sonke singabantwana basaleli emhlophe siphuma ubuninzi bethu sazodlala i-netball. Like akho mntana ushekileyo wonke umntana under 13 under 16 19 and senior wonke umntana ulapha. Obviously nina amaphupho enu. Elakho iphupho one day ku-netball. Yo ayo What? Sinawo kakhulu engeke amaphupho ethu ngisakapheleli apha. Yabo usuka kwethu thina apha sizibona miss star players zasema South yonke le ndawo and sizorepresent amakhaya ethu ke ngoku i-area yethu. sifuze oyi-one wethu ohlale hlale unoluthando maliye nathi sibe kulaa ndawo akuyo. Usukelalini emhlophe phayaya sibe nguye nathi. Okay, good luck for the tournament. Hopefully nizayawina ke baselalini. Sizayiwina kakhulu and sinethemba because the team yethu i-City Defenders nathi gqibowina ngoku nathi sizawubuya nayo. Nkosi baba yini? Okay, Nkosi bhuti. Ezemidlalo guys yasho nezivile coaches and also ne-players tell about the tournament that zona zakwazi ukuyiwina namhlanje while zidlala namhlanje until Monday. From my side ningayindawo lenge uzicwabe ezemidlalo azisho. Inefa as an association dala bakhona one uthi kasila kudala dlala ibhola xa ujongile with new management yekuni yenu level oshale ibhola apha eBhayi kanjani? I-level yebhola ndakalinge ise right apha eNew Bright but there are still room for improvement kuba ke i-development league ezisekuzo and also with the assistance of umhlambi umasipala asincede kwindima yamabala buyijongile condition yamabala ethu ayikho right but ke nevertheless abantu baseNew Bright bayithanda ibhola naba bezile kula mabala ethu njengangohlobo so sisicela umhlambi ke esinoya kumasipala nezinye ke i-stakeholders to assist kwindima yebala. Asengebala ne kufuna ukukhulule isigqebe sitsha abantu New Bright bajongile i-leadership yenu anamabharha. You promise? I-promise ukuthi iNEPFA as an association ikho ngenxa ye-clubs. So with the assistance of i-clubs because iNEPFA is run by i-clubs. So ukumane sisebenzisana ne-clubs zalapha eNew Bright izaba ngento bana i-progress ibhola yalapha eNew Bright and also neNEPFA ikwazi ukukhula. Always all the best. Ngosi mntakwethu. Sure. Ezemidlalo guys ziyasha as understand abana i-football without the coaches ne-players ayo football kakhulu mqeshi ayisasokola namhlanje manje Eastern isibambile namhlanje kunjani? Ndiyaphila njani kuwe mkhulu? Shaba mtata man. Today you prepare a player team yakho for lead for this Easter namhlanje. What it means to play Easter?
It means very much Budayam because le tournament iyanceda kakhulu ngeli xesha le-Easter in terms of abantwana mos ba off esikolweni, so that's when they focus, and in terms of training we prepared kakhulu this week for the initiative, and ngifuna ubulela man kakhulu sponsor because angizothi yonke only football, there's also netball, there's also female soccer, so uyayibona yakhulu i-Easter yase-New Bright, so siyabulela kakhulu singabaqeqeshi bebhola. As a coach team endala iPost Parades yabona ni home ground yenu kahle kahle lena ye-oval. Do you think they win at least? Sifuna ukuya all the way, but we have over the past we have took this tournament 5 times. Yes. So asanga nje apha sizawudlala namhlanje ne-New Brighton Academy 3:45. So we are hoping ba sizoza ngamandla. It's going to be a good game. Bonga abalandeli bayilindele la game. Coach, all the best. Inkosi Bhuti, ndiyabulela. Diselabo guys with the coaches. Next to me, Red City coach. Red City just played ngokusasa. Ane? Otherwise indlela enjani namhlanje? Today ngokusasa basonodlala ibinjani igame namhlanje? Bimani nokho bingenabunzima obungakho. Ebilula nje just ukubuild confidence yeteam yethu. Kasibona that match la game. Igame elandela izizawulandela sisibonayo ba yazawunithi indoda ezawulwa ngoku. Ihliziyo kamama ecaleni. Funeka katata. Red City ke team endala New Bright. Team endala enkulu. Obvious abalandeli bafuna uzonibukela baxelele funa bana niyayewina or nenza njani because umzobomvu madoda kwazophela. Yonke indawo icacile bhuti, sizayiwina sizayithatha lephinde siyibuyisele ekhaya kudala ithetho nangoba besimotivate uLesihlanu izolo besehlukana sibaxelele the same thing nefriends zethu ukuthi sizawuyenza lena basithembile nathi sithembe ubhubhu kwethu. Katata umzobomvu. Kasindazivela ezemidlalo umzobomvu ke enye team yazwayo kakhulu apha eNew Bright. Coach, unjani namhlanje? Ngiyaphila kanjani bhuti wami? Angishawa namtata man, team yakho ndiyibona ngathi ni grand for Easter. Ufuna uthini wena wayendlala Easter over njani to play Easter? To play Easter kudliva kamandi kakhulu bhuti because it's full, abantu basemabaleni baphumile, it's all about enjoyment. Ekupheleni kwemini it's about ukukhulisa abantwana. It's about ukhupha abantwana estratweni, so it's a good thing le yenzekayo ukuthi kudlala Easter. I so wish na after Easter sibambisane elihlobo bhuti wami. Good luck for this game, man. Ngiyabulela bhuti. Sure, tata. Guys, in Salabana coach, she's in New Bright Academy, one of the team that did the Regional League, if I'm not mistaken. Even this morning, the second team we coach Easter so far, Yamajan. Manqale ngibuse umuntu ngokhoyo ngibuse nabalandeli ngakhulu kwisponsor and team nandi ayivuyelela ithuba sifumeneyo. Okwangoku sisaqhuba kahle ezi New Brighton Academy. Even abantwana siphela udlala ngo-under 11 and you did well nakubo. There was one thing yenzekile nje ku-first division we lost our second game, but now kuzawudlala ke ngoku Premier against iPost Parades and Itabi Mosel. Alitabe more special ke New Brighton Academy team esanovuka, but senza i-wonders. We are not here to say that not so 80 numbers so 80 numbers up. If the opportunity given to us sayithatha le tournament without ukubana si hesitate kulondo le so yiki siyakhula kuyo yonke into eyenzekayo. Mission yethu what is happening, even government deployed soldiers up eGqeberha, but thina we so fortunate apha eNew Bright we don't want to be deploy amajoni apha, is that start abantwana sibasondeze baphume kwi-crime nakwi-drugs. All the best. All the thanks akuwe. Sure, tata. Ezemidlalo azikazi niphi na tournament edlalayo, obvious abaxhasi mele bekhona. Omunye wabaxhasi Mr Ben. Ben, igqiza lakho iqala lakho nizamile man ukuxhasa i-netball ne-football ne-rugby apha eNew Bright ne-oval. Yabona kwinzame nokuphuhlisa ke ezemidlalo apha eNew Bright. What it means kuni ukuxhasa ngamandla enu ezemidlalo? Maniqale ndibolise kwiMpuma Kapa kubabukeli bephelele. Thina si-NBVR. U-NBVR ke umele New Brighton Vibes Restoration. Sizama ubuyisela iNew Bright kwesasimo esisokuqala. Sasidla ngokuphuma ngo-12 midnight eRio sobukela iFilms. Unxiba ihlangu sina-iron tape. Ungasoze wenziwe na nix. Uhamba nje upholile. Kodwa ngoku abantwana bethu baphele bezirhalarhume. So ngoku sifumanisa into masiyenze apha ukubagcina abantwana bengokustratweni masibakhiphe bebhizi. Kulapho singenyelele khona ke. Le New Brighton Vibe Restoration yi-brainchild ka-Mr. Nceba Faku, the former mayor. Wasidibanisa sisonke abantu abafana noBhanki Matomela, oTwigs Xhiphu. No, the list is long. Wathi masidibane
namhlanje ke sidibene apha sanqonqoza nakwabanye osobhizinesi abafana no-Remax ABM bathenga ibhola uGail Majola ongumququzeli omkhulu kakhulu walo mcimbi nguye othe wazana lo mcimbi ukuthi lezi stars masibagcine bebhiza abantwana nayo ifakile ipokotho isandla epokothweni ezama ukwenza lo mcimbi eyimpumelelo. Sithi ke ngaphandle kweMpuma Kapa kuba sivumelene into bangaba for the next 3 years kuba umasipala ombaxa waseBhayi i-Department of Sport bathembisile into abazaba yinxalenye yayo lo mcimbi. Mhlaka zam namhlanje ndike ebaleni ndihamba ndazula ndibona legends zikhona apha namhlanje ukubaleka abantu abadala basebaleni. You know, andifuni ngathi siyabapraise abelungu. Okay. Kodwa if ungabukela xa kudlala abantwana pha kugcwele ngabazali bayokhuthaza abantwana babo. Inhlelo eniyibonayo namhlanje abazali baphumile, abantu bebekade bedlala ibhola esibazi bakudala bakhona bezoxhasa abantwana. Apha ke sine team eziyi-30 ze-soccer. Sine team eziyi-4 ze-women soccer or football. And then sina 8 teams ze-netball. Sina 8 teams ze-rugby. Uvutho ndaba kuyaba ngomvulo apho zabudlala khona i-finals. Isezi eliminations ngoku. Mhlaka zam inkokhisa lakho nabulela. Ndiyabulela kakhulu. Guys, ezemidlalo ziyasha ezinizivele kubaxhasi kubana yonke liphulo balenzayo ukuzama ukuphuhlisa abantwana baselokushini kangokumbi apha eNew Brighton. Kwenye ixesha bafuna ukuphakamisa ezemidlalo apha eNew Brighton kwenzele bana ingomso labantwana babo liqhakaze kolamicala ningayindawo ndimuzisi uGcwabe. Asisho. Ezemidlalo kaya ziyasha ndanamtyala kakhona ndilapha ke eRabin eOval eNew Brighton. Ndidlala khona iRugby ke amaqela adlala my 8 teams. Next to me manager we-Easterns. Miss Linganiso. Unjani namhlanje? Ndiyaphila bhuti wami njani wena? Ndiyaphila kwamani. Eziniyadlala namhlanje nansi emva kwami niyadlala iRugby na Easter weekend man. Ithini ku the vibe Easter weekend and iRugby? Bhuti apha we are here to enjoy iRugby okokuqala. Eyona nto siyizele apha kuba si-enjoy iRugby. Asiyazi ke ba sizawudlala njani. Yes. Okwangoku sisadlala kakuhle sisaqhuba kakuhle even nangoku siyalidisha. I think it's 10-0. Oh, wow. Eyona nto ndivuyelayo it's thuba amajita afumana igame. Yeah. Azazi ba as ba they are going to league bazoqala phi then bathini izinto nekufuneka bezilungisile. Otherwise si happy ngale tournament kakhulu. And amajita enjoy yoba babe lapha to ubana badlala i-tournament bafumane la xesha loba badlala iRugby. That's all. And Ausisho you prepared for tournament ne? Yes. Bizinjani take us through your preparations. Due to preparations zethu ne we are not team yethu ise crisis. Okay. We have problems due to imidla ukudlala like coaching staff yonke lanto asikadibani but what I like ngamajita is that bafuna uziputha together to uba mina bakwazi ufumana game times intoni bayabizana so that bakwazi udlala. Eyona nto ndivuyelayo mna kuba babe phakathi kwabanye abantwana to play iRugby. We are not here to bana sisi expect to win. Yes. We are here to enjoy iRugby then uwin uzazenzekela. Coach, all the best man for Easter tournament until Monday. Yes. Are you sure that you're winning confidence? Kaloku Chomi xa singawinanga thina sizobukela abawinileyo. Yayibo? It's about that. Once singawini bakhona bazowina then sizoqhubeleka ne-tournament. Asizuthi because siluzile sifuna uhlala phansi but sizawuthi because siluzile sifuna ucontinue so that sifunde something kwabanye abantu. Good luck. Thank you.
Guys, ezemidlalo ziyasha. Now silapha eNew Bright with team enkulu ke New Bright yaziwa kakhulu iSpring Rose. Spring Rose. Coachy. Unjani khuluma nami? Right, kunjani? Ndiyacinga cacinile ngaba khuluma nami. Spring Rose. Kanjani khuluma nami? Sharp KB. Kunjani? Siqhubekele kaloku ukuthi Kansas Derbies. Namhlanje Easter madoda. Coach, you take me to Easter tournament. Yeah, no, it's very good to see a New Bright rugby buyile. Easter tournament in New Brighton Vibes has been here for about last 2 or 3 years. Yes. Rugby aqala ubakho kulo nyaka, which is something that we've been looking up to, and finally it's a host. Yeah, which is what we're very excited about. Yeah. And yeah, It happened namkhebi bana ngibe isemkhala zenu. Not knowing that bana I'm going to meet Spring Rose namhlanje. Green and white. Green and white all the way, Buddha. Yeah, no? Green and white all the way. Playing for Spring Rose, big team in New Brighton. What it means for you? Oh man, it's a huge thing actually. Hey, the club is turning 120 next year, ne? So being a part of that kind of history is a huge honor, and putting on the badge is always an honor because many people have put on the badge before you. Yeah. Many people will put on the badge after you. So Lando, we take it on as a huge responsibility to us to always when we put on the jersey to uplift the name of the club, to uplift the badge, and to uplift the spirit of Spring Rose because it's been around in New Bright all over. So yeah. When you say uplifting the badge, what about the cup? Is the cup? Of course, Kaloko, and iqala apho, you know. I mean, coach has spoken to us a number of times about getting a winning mentality within the team, getting a winning mentality within our young players because we have a fairly young team. So now it's on us to uphold that responsibility, as I said before, winning the Easter tournament starts with that. Okay. Kebi, I could see you smiling, brother. As a machita, obviously you prepared for Easter. Easter, one of the big thing Easter. Oh, the unyaka wonge yeke league in. But Easter, you know the story. Yeah, we prepared. We are prepared. Confidence, please. Confidence. Home team, home ground. But yeah, not to sound cocky, but we are prepared. We've been preparing for this. We had a month to prepare for this. Despite the tragic accident that we had, we ate him in, then we couldn't prepare. But all in all, the team I'm determined. I'm determined. We're gonna take this team, then gonna put it high. No Easter, we're gonna take it as a preparation for the league, so that we can uplift the badge and bring back dignity to club Apa in New Bright. And this is the first time actually playing Apa with us hosting the tournament. Like this is literally the first time. So Kumu, it feels like there are a lot of emotions because imnandi kum ubone kugcwelele we apha, and there's a lot of teams. This is lapha, like kumnandi, and ngixolile at some point, but izawuxola after game. Coach, lastly from your side, man, as a coach, obviously you're preparing for your season, but still no objectives as the coach. What are those? yeah, objectives as a coach is to having grown up a bit back in from a very young age. Also being someone that's second generation up at Spring Rose, and a lot of us obviously. It means a lot, firstly. Secondly, Skombile kakhulu. Okay. And thirdly, we're at home. So it's going to be very difficult to beat us. It's going to be very difficult to shake us. It's going to be very difficult to take this trophy away from us. So yeah. Coach Atrashin, all the way. Thank you. Thanks, guys, man. All the best. Ne? Good luck for the game, guys. Keep good luck. Ne? Guys, as you could see, that the team's ready. Kyle, St. Max, please join me. Say, come this side. Yeah, this side, please. Kyle, I think you've heard Spring Rose, what they mean. They mean business, man. On your side, St. Max? Yeah, currently we're building. We're in a building phase within the club, so we have players that's quite committed this year. So we are in it to win it this weekend. We need to win it, so yeah. Your preps for Easter? Yeah, for the Easter, I mean, it was a bit unplanned from outside, but looking at the amount of guys that actually showed up their commitment, so yeah, we're ready. Are you sure you'll lift the cup? Most definitely. I mean, being the underdogs in this Easter tournament. No excuses, man. No excuses. Man. So being the underdogs in this competition, there's a lot of fight within the guys. Yeah. A lot of determination as well to come out and not only to prove a point to those outside, but to ourselves as well, and not only to prove point, but to show the community outside that this is what rugby is about. You know, it's uniting communities, it's uniting us through sport, and yeah, at the end of the day, it's all about enjoyment.
Brother, all the best. Good luck. Thank you so much. Appreciate it. Eh? Thank you. Sure, thanks, man. Ezemidlalo ziyasha guys. Ndingayindawo. Guys, silapha New Brighton kwezemidlalo ke ziyasha. Coach, you're going to play now igame ngo. Ndabona bana mikhala imincamile ufuna ungena ebaleni. Coach, i-vibe man isa enjani? inhle manje Easter and ngosifisharishwe kahle neteam ezibulike phezulu nathi and ngothina sinomsindo sifuna ukulwa sifuna upropoint that ayikho indoda enkulu kunenye kuzawuqulwa apha and ngabantwana ke abantu bakholisayo abantwana bomgqubo apha into endiyilwa yi-1 crime free zone nebalulekileyo masibulale crime kuyafiwa ngaphandle so i-majority of players aba they are under 21s then nabo bazawudlala nodata babo nodanci babo but now into endizisali sichange erabhini ba into ebalulekileyo kulihlumelo thina sithi coaches all about winning but asegroom awukwazi kaloku uwina ungakhulisi funeka ube nohlumelo kunyuke yes Kebi uyamuthina coach uthi bana it's not about winning elihlumelo lokhula to play ibhola right ibasic rugby when on your side and also the players uvanjani to play Easter kangaka. We all believe what the mind believes the body can achieve, so we are fearless. We like to empower ourselves and we love building a nice structured team. So it doesn't matter where we start or where we end up in the tournament, but we always want to prove a point that no matter what age you're in, you can always make an impact in the team. So and obviously by wanting to win or wanted to throw a rugby in results oriented is very important to develop. When as a players, do you think you're gonna win the tournament? I feel like we could win the tournament, especially where we have been working on our weaknesses. So as we work on our weaknesses, we turn our weakness into strength. So as we've been doing that a lot in the team, and everybody has been making a huge impact. So Coach, lastly on your side, une objective as a coach. Yes, objectives senior this boys must go too far. Must go too far. Education is the key. Then rugby is the second option. But what is very important is that they must put something ending. And I'm 100% sure that if by young collegians by Sukapi, then EP is also you. They must come to EP. They were once invited on coach we Eastern Province. Alistair that we have no magaza ku pay ground yet was about the potential that is not at least 2 to 3 players. So what we are nigga is 6 months to groom them and then it's 6 months here pay on July and then I expect it. Ezemidlalo guys ziyasha besentshile khona New Bright Oval kudlala khona netball women and girls football iyadlala kulonyaka ikhona rugby teams i8 tata with isigqeba sakho and yourself Nazama, not the first time you pay back to New Brighton community. Uyaziwa ku sport kwezemidlalo, you play ezemidlalo kwabonakala. What it means to bring back sport in New Brighton kusifusela hlobo? Well, into ebalulekileyo is to intervene kule nto yenzekayo eNew Bright. Sikhulula lapha eNew Bright. Siyayazi New Bright has always been a model township. Izinto ezininzi beziqala apha eNew Bright. So ngoku into zitshintshile. iNew Bright is number 1 kwicala elirongo, kwicala lecrime. Lo mbutho ke uyi-NBVR libelonga kuwo. Wenzele ubizelwe loo nto yayiva igama elithi New Brighton Vibes Restoration. So iNew Bright has always been a vibey place. Ngoku ke we want to restore loo nto sibuyele iNew Bright yaziwa ngobumnandi umuntu nobuseKapa nobuphina uyava nengoma ezaziqanjwa kudala uthiwa bahla benyuka eMendi zayizingoma ezaziculwa kudala ezo iMendi ke ilapha eNew Bright bubumandi balapha eBhayi saziwa ngaloo nto abantu bebefuna uzapha ngeEaster Tony New Year abantu bafuna uze eBhayi because kumandi eBhayi. Now ke sifuna ubuyisela loo nto. Sifuna uphelisa ubundlobongela. Sifuna uphelisa into eziyobisi ezininzi ezikhoyo. Now xa kukho igap efana nale where there's 4 days holiday. Abantwana bahlele esitratweni for 4 days. Abanandokwenza. We felt from now on
i-Easter. This is an annual event. Siqala lo nyaka kuphela. Now this year siyaqhubekeka. We've already acquired a sponsorship for 3 years from next year. Okay. For uqhubekeka nalento. Apha ngoku si-hosta iziport ezithathu. Yes. The main sport, very funny, uba singathi main sport, yisoka Okay. eNew Bright. Main sport yaseNew Bright was rugby. Ngoku yisoka. Isoka is registered 70 teams kule tournament sidlalayo. Wow. Kangoba siqalise eliyona iqale udlala last week. Iyaqhubekeka ke ngoku. Zonke ke ziyaphela on Monday. I-rugby izawudlala 8 teams. Yeah. Nazo ziyadlala kulo nyaka. I-netball andiyazi ke i-register zangaphi, igqibele ziyi-12 kwathiwa ziphinde zahliswa kwafaka nee-juniors. Zonke ke ezi clubs zilapha ziyadlala nee-juniors zazo except i-rugby. Enkosi kakhulu siyabulela man. Inhle kakhulu tata. Thank you. Bye bye. Guys, ezemidlalo ziyasha. Kwelami icala uDlamini uzize uCawe azishe.